We are on our third meeting. Kada ito lesson tayo nga practices of a genuine Christian. Lukibon tayo ulit, nagiti Bibliata iti libro ti Santiago. Basahin tayo kakabsat verses 22 aging gana ti 27. Irugik ti verse 22. Kunana jay, but be ye doers of the word. Managtungpal kayo kumati sa ket saan ang managdengeg laeng nga alilawen yung metlaeng dagiti bagbagiyo. Deta dedi lesson 1 tayo kakabsat. Nga practice iti genuine Christian. Maibaga tayo nga genuine Christian tayo. Digitoy iti pagilasinan. Number 1, he complies with the word of God. Agtulnog, agobey. Saan laeng a good hearer, but doer of the word of God. They follow God's instruction, they fulfill God's instruction, and they fix their lives according to God's instruction. In short, dahito sa uti apo kakabsat, kat iso iti pagbiaganda. Wano iso iti mang-govern, mangidaulo, iti biagda. Dayjay iti genuine Christian. So, no kung natin nga Christian tayo, ngem kaslang awan iti appetite. Uno adayo tayo ti sa uti apo, either aglamlami este nga Kristiyano, wenno mabalin nga hantay pay talaga nga pudno nga imawat iti apo. So DJ iti number 1, okay? He complies with the word of God. We are now on the second topic, part 2, okay? Verse 26, if any man among you seem to be religious, and breathleth not his tongue. Di na nged-ngedan ti dila na, no diket al-alilawen na ti puso na metlaeng, ti panagdaydayaw, daytoy a tao, iso ti baring-baring. So, dito nga verse, it talks about religiosity. But the connection na kadatay nga Christian, because no genuine nga mawat tay ti apo, may sa kadagiti balbaliwan ti apo ti biag tayo, kat iso daytoy speech. So number 2, he controls his tongue. He controls his tongue. Our speech is integral to our Christian life. Okay? Pasit ti biag tayo kakabsat, essential aspect. Iti biag tayo kasmay sa a Kristiyano. Our words are equivalent to our maturity. So, no apay nga adalan tayo, deti maipanggap iti speech, ngamin iso ti maysa nga manifestation iti maturity tayo kas Kristiyano. Now, in the physical aspect, makita tayo di 1 Corinthians 13:11, it says, when I was a child, I spake as a child. So, adda iti sarita nga inuubingan ko na tayo. I understood as a child. I thought as a child. But when I became a man, I put away childish things. So that is true. The same is true. Iti Christian life tayo as we grow and mature nga adda digitay masursuro tayon nga ibaga wenno isarita. Adamatan digitay hantay rebeng nga ibalikas. So nakita tayo deta kakabsat. Our words either help or harm. Okay? Makatulong wenno makadadael. Our words should be wholesome. Ano ka na sound ti wholesome? Alright? They should give life and direction. So last Wednesday, talo tina-share ko kada kayo kakabsat nga wholesome words nga dapat masursuro tayo, nga ibalikas, isao, wenno, isarita, nga kasmay sa Kristiyano. Number 1, we must learn to speak God's word. Okay? Itay malem, adamesa nga nag-message kanyak nga kabsat. Kat kunana, pastor, in-screenshot na dete conversation da ka dete friend na. Kat kunana, pastor, anang atati ibagak ka daytoy. Kasi DJ friend na kunana gayem ket madawnak kunana madawnak ikanak man iti kwa Bible word kunana
nga mabalin nga makatulong kanya. You see? So, kita nyo kakabsat, dahito nga friend, hante nga member ti church. I think, mabalingahan nagbuy-buya pa iti live stream tayo. Ngem, gaputa muna, dahito nga kabsat, nga Kristiyano, agad adal ti Biblia, kan man nakigimong, so, inyassume na nga, mabaling nga dahito nga gayem ko, matulungan nak, nga ikan, iti bersikulo ti Biblia, nga makatulong kanya, kadaytoy, nga panakadown ko ita. So, we are expected, and it is our duty that we have to assume and fulfill nga kadagiti tao nga makasapol ti sa utiapo amutay kuma masursuro tayo nga isyere digitoy Bible verses. Kas pagarigan, anyat mabalin mo nga isyere nga Bible verse kadete kapsat nga agsakit. Anya iti maitid nga comfort. So, we must share 3 things, at least talo. Umuna, God's Word shows you how to get to heaven. As Christians, sursurwon tayo, no kasano nga usaran, dagiti bersikulo ti Biblia, tapno ilawlawag, kat idalan tayo, dagiti tattao, nga mamamuda ni Kristo, kas mangisalakan ken manubot. Amen? Let us learn how to share the gospel. May ikadwa, God's Word shows you life's purpose. So, amutay kuma nga i-explain. Gayem, alagad praise God. Aglalalo no, dadigite blessings dete gayem mo kat amom nga ibagaking kwa nakala ite bigat kakabsat. At may isa nga nag-message. Nagbuy-buya iti live stream tayo. Kat kunana kat thank you pastor. Ti panangikarkararag yu kanyak. Kat hantay member ti church. Nga magbuy-buya iti live stream tayo. Nagpa-prayer request. Kat nakastriken yan ti DepEd. Agub-ubran, mangruging agubran. Kat nag-thank you. Kat anat verse kayong bagak kingkwana, tapnon ti kastagat kasla, isumot ti mangted ti guide kingkwana. Di ba? Kasi blessing Anat inted ko nga verse. Impakita, J. Psalms 116 verse 12. Anak ko na, what shall I render unto the Lord for all His benefits toward me? So kako sa kanya, blessing dayta. Kat masapol nga agserbi ka, ited mo tabiyag mo nga agserbi ti Apo, kasi inted naking ka dayta nga blessing. So amu tayo kakabsat nga i-share. Usaran, digito'y sumagmamano, nga nayad adal kada tayo, nga bersikulo ti Biblia, tapno maigide, digito'y nga tattao. Amen? Kakabsat? You see that? Kaya dete may isang kakabsat nga tinawagak idirabi Kunana nga kastagat pastor, ikararagnak man kat agigiddan iti paggastuan. Permi nga nabiglaak ita. Aming nasapulak trabaho kat tapa namin. Dete pamilyak. Dete kabsat ko agkid daw. Tapos digiti masapul ko dito. Kastoy kat kasjay. Kat parang feeling nakakabsat kat dete, apo una yun. Dete nasapula mo. Napukaw lata, nakisap nga namin pinsan. So, anatin niya advice ko kakabsat. Kada impakitak ta Ecclesiastes, nga kunana ijay, cast thy bread upon the waters, and thou shalt find it after many days. Anakayat na nga sawan, dayta nga inaramid mo, brad, kala tinapay, at bread sinapulam, nga inted mo. Kat anak kunana ti Biblia, masarakam to, kalpasan ti sumagmamanong aldaw. Meaning, dayta nga nangi gastuan mo no nangito damta kwartan, saan nga dete waste, no diket, nag-invest ka. Kat adanto na pintas nga isubli na king ka nga na espirituan, nga pamendisyon nga isukat iti Apo, thou shalt find it. So, kita nyo kakabsat, mabaling nga, digiti prensyo, agibagbagadad problema kada kayo. Digiti labuansyo, may isyeser da, digiti dadagsan da kada kayo. So, kas may isa nga Kristiyano, sursurwon tayo, nga digitay maadadal tayo, kan na isursuro kada tayon, nga sa uti Apo, kat isumet, iti i-relay tayo, i-share tayo, tapnon iti kasta, kat mayasidagda iti Apo. Amen, kakabsat? Okay, iso nga napintas no, the notebook mo ta, guray ka friend, kat naadal mi kini pastor, deta, idi, kasting ako ta, kitak malate notebook ko, the lesson ni pastor, kasta, idi, friend. Okay, deti ne, guray ka ta screenshot,
ta kita to pak. Okay, kitam ta messenger mon friend. Deti iti lesson ni pastor kada kami idikat. I hope nga makatulong ken ka. Nakita yung kakabsat, detat pagmayatan na no ada notebook nga pagsuratan. Okay? Number 2. So kita nyo kakabsat, importante nga dapat gayam ti Kristiyano matraining agsao. Amen. Matraining agsao kas may sa Kristiyano. Number 2, guarded words. Katayin lawlawag ko ti kasta unay dito idi kakabsat. Number 3, guiding words. Di kita balikas nga mangted iti guidance wano direction ta adot tao kakabsat nga dinamot turungan dinamot aramiden na dinamot ti ubraan nan kakabsat isong anat aramiden tayo ito te kadakwada ti guidance di giti talo nga guidance warning no makita tayo tay tao kat iso ti disgrasyaan ti biyag na, wenno pakaperjan ti masakbayan na, kat with love, ibaga tayo kakabsat tapnon ti kasta, kat maaboydaran na dagiti abot iti biyag. Uno dagiti patibong ni Satanas. Help people to avoid life's pitfall. May kadwa, proactive counsel. Kat tataamuyo, deti aramidan tayo ti COVID hotline tayo. This is a proactive measure. Kumbaga, tapnohaan nga kumaro, hangag baling nga sibir, digiti kakabsat nga mag-COVID, katulungan tayo idan, tapnon ti kastaket, mapreventaran, iti panagbalin nga sibir. Digiti COVID cases tayo. Kat isi-share ko dito ka, digiti pada nga papastor. Dayjay, guidance. Kat adang ti may isang pastor kat kunana kanyak, pastor kasanot pumpumayan nyo, napintas man detar aramidin nyo yan ta church yo. So, hindi man day night, kakabsat, kat may palabas to yan ta TV, kat may saak nga, inayaban ni Pastor Ruben Abante nga nag-guest kakabsat. First TV appearance. Medyo agner-nervyusak pa Ada digita isang ko na ibaga nga dapat maibagak kuma. Gapot nervyos at tapang panunutot ka TV show. Paunay kan. Idi nalpasan kat. Paunahan ako makas dito imbagak. Dapat kasti ko man. Kan kanud kuda kun ngam. Anyway, ti Luzon siya ti inayaban na nga nag-guest. Ti Visayas ni Pastor Kent de Salva. Di Pastor di kadaklan nga church ta Cebu. Bible Baptist Church. Iji Mindanao. Ti kaduak nga guest pay ni Pastor Dimber Andales. Di may isa nga pastor, di may isa mo kadakla na church, di da Cagayan de Oro. Kita nyo kakabsat, permi nga manliitak ti sarili, kata siyak ti kaubingan ka. Kat natataangan da nga amang ngam siyak. Kat talo kami, deti Lighthouse Cafe kakabsat nga kwada, TV show da, kat nag-guest tayo. Kat in-record me. Diyan ka mo nung kaanong to nga maipalabas, kita nyo bang kakabsat na mabalin yun to nga buyaan nga agder-nervyosak ka di jay ta damok kat adadigitay dapat kasti ko matiimbagak. But, proactive. Kuna ni Pastor Ruben, maganda yan. Yung ginagawa niyo kunana, that's being proactive. Pastor, nag-imbak na rin kami ng mga gamot dito at mga vitamin para makatulong tayo sa mga member kung sakali. Yan ang mga proactive measures natin. Mga kapatid, kat kadigiti nga panyempo, masapol nga kasta ti maisuro, kadigiti anak tayo, panagsakbay. Amen. Go to the ant daw is laggard, kunana ta Proverbs 6:6. Inggagang kuton, agsalukag ka nga kaskeng kuana. May katlo kakabsat nga guidance, correction. Help people correct their mistakes. Hantay lang nga i-point no anya DJ Kamalida, no diket isuro tayo. No kasano nga mailintag, jay kamali. Day jay kakabsat. What people need today are some counselors who will not only point out the mistake but will also show, deti ti nagkamalyam, dapat kastoy ti pumayam. Dapat kastoy ti naramid mo, ngam naman pa iti kasta, kastoy ti aramidin tayon. Correction. Okay? Intayon ti parto kakabsat kat excited at mangi-share deti parto na. Okay? Next, nga dapat masursuro tayo nga i-share nga kas Kristiyano, ayan, number 4, good words. Okay, puro letter, di amin pangrugyan na.
Number 1, God's Word, guarded words, guiding words. Number 4, good words. No good words ko na tayo, di kita na imbag, pagimbagan. Di tati ka na sa unti good Mangted ti pagimbagan. Amen. Isong anuhan na pagimbagan ti tao, di jay ibagatay ko, sandal na ti ibagbagan. Tanapimpintas nga ti ibagatayo, dete pagimbagan, iti sabali nga tao. Ephesians 4:29, kasto iti ko na ti Apo. Okay. Ephesians 4:29. Awan kumati sao anaalas, arumwar, itingiwat yo. No diket tinaimbag, amaipaay, apakapatib keran. Tapno agtrabaho, ti parabor na, kadagiti agdengeg. Kita, nagpintasen kakabsat. Hante kanong irwar, di kita na alas, kunana, corrupt. No corrupt, kunana, unwholesome. Foul language, naalas nga sarita. Foul, oo. Kala ko mano, basketball, illegal. Foul hana dapat, nga rumwar. So, kunana, dapat ti irwar tingiwat tayo kat good. Tapno maaramat, nga mangted ti panakapatib care. So, ti kahit nga asawan kakabsat, dapat gayam, ti motive tayo nga na Christian, iso detoy. We must aim to build up the faith of our brethren. Dayjay. It's about intention. Nakita yo? Kasi amom, no right intention mo, automatically, rumwar jay ngiwat di jay. No napintas di intention mo, ngagsao ka di jay tao, rumwar to jay ngiwat mo di jay nga sarita, at aggapo jay puso ka. Out of the abundance of the heart, the mouth speaketh. So nga dapat, dati nga Kristiyano, at the intention tayo, nga makatulong iti pamati dagiti kakabsat tayo. Speak words that essentially shape. Dagiti ko maibaga tayo kat dagitay mangbukal. Anat shape pa iti Ilokano. Mangmuli. Ken mangpapigsa ka dagiti kakabsat tayo ti Apo. Balikas nga manginspire ka dakwa dati panagayat ti Apo. Oh, amen? Inspiring words. Oh, agasam, amom no, da tao nga na-inspiram kakabsat, Apo, hana ka malipatan. Kunanan to king kagat, amom brad, may isa nga jak malipatan king kagat, dedim bagam ide, Apo, nagdakkel nga nakatulong kanyak dayjay nga, advice mo. Perme, aging gata, jak malipatan, kitam, nalipatan na ti amin ng amjen, napintas nga imbagam, good word, nga, nang papigsaking kwa na kadayjay nga kanito, kakabsat, dakkel nga na malipatan. Kat pagyamanan na ti Apo. So itata, ikang kay ti idea, kung natin siguro, Pastor, anang arod dagiti, mabaling ko nga ibaga, nga makapapigsa ka dagiti kakabsat. O, di ba? Napinta sa lunsod di jay. Anati kanak ti idea, Pastor, okay. Ikang kayo ti talo nga area, nga iso ti puntiryaan nyo kakabsat. Datayo, pakiramanak. Okay, deti ti talo nga area, di nga nyo absat. Encourage. One. Kalaisot i-encourage tayo. Okay, listen now. Deti ti talo nga puntiryaan tayo nga i-boost mo no i-encourage ka digidi kakabsat. Okay? Okay. 1 Thessalonians 1:3. Deta. 1 Thessalonians 1:3. Data Biblia mo lasungbat na di sa lunsod tayo. Remembering without ceasing your, number 1, work of faith. Deta pamati. Isot dapat ma-i-boost. Number 2, labor of love. May ikadwa nga pang-encourage sa mga kabsat, ayat. Okay? Uri kasanod ka, adu ti problema, adu dagiti tao nga negatibo, kunam, dapat kat ayat na tati agtawad king kaan. Number 3, patience of hope. Number 3, so deta hope. In our Lord Jesus Christ, in the sight of God and our Father. May samaysaan tayo, shortly ha, kakabsat. May samaysaan tayo, okay? Dati titalo nga i-strengthen tayo no kwa. Numakisarita ka, dati titalo. Number 1, work of faith. Anot meaning na ti work of faith? Ti work of faith kakabsat, kat iso di pa nang encourage tayo others to behave and live their Christian life. Encourage sem ida nga pagbiyagan da di pamati da. Ako nam, kabsat kas may sa Kristiyano. Kasi deta ti work of faith Han nga di works,
iti mangted ti pamati. Ngem dayjay pamati tayo, isod na kaisalakanan tayo, ket masapol nga the manifestation na, isod iti works. Kunada dagiti daduma ket awan na, maisave ka nga no awan aramid mo. Kunana ta Bible, faith without work is dead. Kunada. Gusto aga kapsat, at data Biblia. Ngamin, no genuine ta pamati, dapat at the works na. No hana genuine ta pamati, awan tot works na. Kalata kayo, no natay, agbunga pa yung arod. Ngam no ta kayo, si bibiyag, agbunga. Iso nga, kas may sa Kristiyano, tikayat tayo, kan prayer tayo, nga makita ka digiti pada ti Kristiyano, nang runa ka digiti new believers, at da makita nga pagbalbaliwan, kan pag-improvean ti biyagda, gapo ta isuda, ket maysan nga namati, wano imawat iti apo. Oh, amen kakabsat? Ha? Ay ket nagsayaatan no, kunan to dete may sa akabsat ket brother, ikarkararagnak ket kinunbiktar nak ti apo. No gayam Kristiyano kang ket dapat sang kaagin inuman. Iso nga isurrender ko ti apo. Oh, DJ kakabsat ket kwa resulta iti pamati ken kwa na. Iso nga DJ makita tayo digiti new believers ket o kabsat, masapol nga kwa pagbiagam deta kina Kristiyano. Detat ipagunam-gunam te kadigiti anak tayo no kwa. Aya, mapandag basa, maya dayuda, anak ko, ne Kristiyano ka hamuliplipata na, pagbiagam, work of faith ha, ipakitam nga Kristiyano ka, ipakitam tapamatim. Amen? Work of faith, dayjay. May kadwa, alam mo ti labor of love. Ti labor of love, kat iso di pa nang encourage tayo mat, kadigiti kakabsat, nga tumulong ti trabaho ti Apo. Amen, kakabsat? Dito ti mako na nga labor of love. Oh, panagtrabaho nga napnuan ayat. Kaya nasawan, gaputa ay ayatem iti trabaho iti Apo, ipaay mo mo ti panaglabor mo. Ipaay mo ti servisyon. Ipaay mo iti best mo nga para iti Apo. Kasi ay ayatem di trabaho ti Apo, tagapo di trabaho ti Apo, ket one way or the other, na isalakan ka, wano aggigrow ka, kat usaran ti Apo dayta. Labor of love. Kita nyo kakabsat, amoyo, madaydayaw ti Apo dayta, labor of love, digiti members tayo di Hawaii. Labor of love dayta, dayta panangtad, kat labor of love. Oh, kita nyo kakabsat. Agpaiso nga handa mapan, agu Brgy Claveria, handa nga mapan tumulong, agbagkat semento, prepare merienda. But listen, amuyo, no apay, nga nairugi, ka nadaan tayo ti turad, kalahudyat, go signal, nga mangirugi, kadeta kakabsat building project. Why? Because digiti brethren iti Hawaii, nag-commitment da kakabsat ti sacrificial giving. Agasam, ada agasawa kakabsat, naka-amazing. Hang kuma mabubo sa panunutan. Shall I say the amount? No, but it is a big amount. Kat kunada, Pastor, i-commit mi deto para da Claveria. Idi mang kuhami kat paunay, nagdakila pang rugyanan deto. Ha? Kat idi mapatakder, kat tatakakabsat, di rumusatinid, ninayunan dapay. At da may isang kakabsat man na challenge, kunana, Pastor, na-challenge sak di commitment, di giti kakabsat, di Hawaii, kat kastamot kanyak, kunana. Kat ikararagnak, Pastor, ta challenge sak ti Apo, ta deti kat commit nga itid ko. Idi ko ang kakabsat, bangtad, dakam deti si bubuo nga galban, dakam deti halo blacksan, dakam deti aming nga sementon, aging gana, the labor of love has inspired others to take part. See, what you have given may not be enough to finish the whole thing, but your labor of love has encouraged others to help in the work of the Lord. Oh, nakita yung kakabsat? Tatta kakabsat, we need more labor of love. It's time nga tayo kat ipakita tayo mat tay labor of love tayo. By act or by words. Siyempre, we are talking about good words. Okay? By words and by action, ipakita tayo, tay labor of love tayo so that we can encourage others to do the work of the Lord.
tumulong ti trabaho ti Apo. Deta kakabsat. Amen? See? May ikatlo. Okay? Patience of hope. So, deti ti talo nga area nga dapat i-boost tayo ti tunggal maysa nga mapagbiyagan tayo ti Christian life tayo. Faith. Number 2, adaayat tayo nga makipagtrabaho nga agserbi ti Apo. Amen, kakabsat? Deta. Isong kikita tayo, di kita lang mati mabaling nga ibagabagate no katunggal maysa. Kabsat, patpatuloy ka ti trabaho ti Apo. Kabsat, ay wanam lata ta testimonyo. Kakasjay, kakabsat. May ikatlo. Patience of hope. Anat meaning ti patience of hope? Deto'y met, tayo panang-encourage tayo, kadagiti kakabsat, nga agan-anos kadagiti pakarigatan da, tangan nganin umay iti Apo. Amen? Deta kakabsat, akat aming nga Kristiyano, amin tayo, ada amin pakarigatan tayo itang, babambanog, madrain, may stress. Sino kada kayo may stress? Amen? Ada digiti agsakit. So, kuna tayo, alakabsat, ipapaanos mo. Ipapaanos, madita ipapaanos Agan-anos ka, uray tanga ngani umay ti Apon. Endurance, patience, panagan-anos, gapu ti inanama. And I believe, deti nga hope, hala nga di pa nang inanama iti ay ti Apo ngam dagiti karkari iti Apo. The promises of the Lord. Kaya tiyo sublian nyo deti lesson ko dinaminsan na Domingo, the 10 promises of God for our affliction. Was it the other Sunday afternoon? I think so. The 10 promises of God for our affliction. So, di kito'y kakabsat, kat kikita tayo, agminister tayo titunggal maysa. Di at least, deti kabsat kata, ma-evaluate mo. Kumusta, Brad? Kunam kata, kasi nga rod, Brad, ado dagiti problema ken parikot. Ay kat Brad, agan-anos tayo, ritangan nga ni umay iti Apon. Amom deta nga ibagam kakabsat, mangted king kuana, iti panunot nga, nagpaiso aya. Samo damagan, Brad, baka attender kamot lang iti service tayo, deta live stream tayo. Kunam nga rod, Brad, kat nakapsut signal may, ay Brad, adot na ka ikapi sa mon, Brad. Bayam ta kwa, anak di problema kasi masapol makangag kati sa uti Apo tapno, kwa ma-encourage ka latang agpatpatuloy ka, nagserbi ka iti Apo. Alaman Brad, kasano ka di? Kita nyo kakabsat. So basically, kas Christian, uri si kakansiyak, datayo kakabsat, kas Christian, dahito iti talo nga area, nga masapol nga datayo kat pa-encourage. Amen? Nga pagbiyagan tayo iti kina Kristiyano tayo. Nga tumulong tayo nga agserbi iti Apo. Nga nga agpatpatuloy tayo uray ado dagiti kari ti panagbiag. Kompleto, rekado. Amen? No kumakape kakabsat, 3-in-1 deta ti may nga believer. That is the 3-in-1. Kita yung kakabsat? Eket, hangko basaan dagiti daduman nga 4-5 nga bersikulo ti maipakita kada kayo nga same work of faith, labor of love, patience of hope. I can show you 5 verses in the New Testament. Da amin deta kakabsat. Talaga nga isot i-emphasize ni Apostol Pablo kadagiti churches nga sinursuratan na ide. So ibaga tayo man, kakabsat, ibaga tayo. Iti ibus tayo kadagiti kakabsat ti Apo. Number 1, work of faith. Napigsa digiti at dati kapilya. Number 2, dayjay. Number 3, patience of hope. Dayjay. So, no makita tayo titunggal may isa, kabsat ti Apo, digita ti isir tayo. Next, number 5. Amen, mayat. Okay. Good words number 4. Number 5, nga masursuro tayo, nga ishare, gracious words. Okay? Anak ka na sa unti, gracious words. Kitan tayo, Colosas 4:5-6. Colosas 4:5-6. Anak ko na jay. Magna kayo anain-siriban ti imatang dagiti addatirwar. Dito imot kakabsat kat may panggap iti panakisalamuha tayo kadagiti saan pay nga makamamu ti Apo. Digiti loved ones tayo, karuba tayo, friends tayo, classmate. Kakabsat, nga di pa'y magamamu ti Apo. Anat ko na ti Apo. Magna kayo anain siriban,
iti imatang dagiti adda tirwar ket ilalaen nyo ti tiyempo. Ket kunana, verse 6. Di ba makisalamuha ti kadakwada. Anak kunana, ti sauyo ket kankanayon kuma nga makaayayo with grace. Anatempla ti asin. Tapno amuyo no kasano ti maiparbeng nga isusungbat yo ti tunggal tao. Dahito kat maipanggep, dayjay pa nag-soul winning, panang-share, kan panagisarsarita tayo, kadagiti adatirwar kunana ti Biblia, no adatirwar kunana outside the fold, dagiti hanpay makamam mo iti apo. Dayjay kakabsat. Now, duwati imbaga na to'y, nga dapat adda kadagiti sarita tayo. Number 1, with grace. With grace. Anat ka nasawan, ipakita tayo, nga babanti pa nagsarita tayo, our speech must show that the grace and love of God govern our hearts. Agasam no, agis istorya ka, kat ori adot problema, kat maistoryam, kat nakaimbag, ti apo kong kunam. Akat makita, dati parabor, ti apo ka, di jay saritam. Testimony, ti grace, ti kayat ng asawan. Hello? Amen? Kat mangagdaking ka nga, pauna yun, praise God. That is with grace, they die. Kasi, uray ado dagiti problema, uray ado dagiti karit ti panagbiag, dagiti ti maibalikas mo, isong agan-an na tayo nang runan no, unbelievers ti kasarsarita tayo kat parikot ti pagsasaritaan, masapo la makita dagakabsad, nga agar-ari ti ayat ken grace ti apo kada tayo. Nga makita da nga, pauna yan nagpaidoma, dagiti nga tattao ta, nag-uray adot problema parikot dagat naragsak dalata, adda parabor ti apo. Makita jay grace, babaan jay sarita tayo. Kumbaga kakabsat kat hamo isad-sadya, ngam gaputa, siyempre, makitam ti kinaimbag, ti ayat ti apo king ka, kat hamo mapupuutan, isut may istoryam, isut maibagam. Kat agbaling nga testimonyo kakabsat, dayta, kat makita dati parabor iti apo king ka. Anamat di ba ikadwa, seasoned with salt. Ano dati season with salt? Our speech must have an appetizing flavor. Amen? Agsigang ka man kakabsat nga awan asin na. Gat awan na kakabsat. Naimas ka rin ti agigop. Aglalo no ti sidam kat lapo-lapo. Amen? Maya-maya. Kat inikam ti asin. Sibuyas. Laya. Nagburugan. Impisok mo, di lapo-lapo kan maya-maya. Pak! Hamumot inikam ti asin ng kakabsat, nagigop ka. Pauna yun. Naimas lang kumati pa nagsabat na yun, da asin na. So, masapol nga ti sarita tayo kakabsat, at the appetizing flavor na. Anak ka na son ti appetizing flavor, pastor, nga babaan ti sarita tayo, through it, others will realize nga ti panakam mo ti apo, isut kadaklan. Kaya nangasawan, di pa nangipanpan nakkel tayo ti apo, di kanayo nga pa nangibagbaga tayo nga pa we are proud of our church, pa nangibagbaga tayo ti ministry tayo kunada, padasak mamot ti agbuya apay kastauni pa nagistoryam, makapa-appetite. Iso ti mangi-advertise kakabsat. Mangtagtigana nga kunada kat itisan mo ito makanyak talink, deta ibagbagam nga pastoryo kat paunay, deti pala pa nagistoryam kat kala, deti maikapisak no jak agbuya. Deta tima ko nga appetizing flavor kakabsat. Hanga deti, agsarita tayo kat puro negative tayo. Kat paunay mo, deti nagbibiblia pa, kas mula awan Diyos na. At awan ba't may ibagati nga na imbag? Awan ba't may testimonyo tayo nga nasayaat nga, haan kakabsat, masapol nga appetizing flavor. Nakita yo? Amen. Tapno, dagiti tao ko na dagat, wow, perme, si kakabsat kasjay kuma itibiyag tayo. That our speech will communicate something to them that they begin to realize, wow, I must know Jesus. Dito nga tao, gaput pa nakamamon, gaputi apo, perme nga, naisang sangayan. Dito nga tao, dito nga gayim ko, katsapay ko mata, DJ na amuan na kas jay kumamat ti amok, DJ ti seasoned with salt kakabsat. You see?
Oh, di kad uri anan to di bagbagada nga negative nga. Bagtit kung kunada kada tayo. Ay ket di kiti aket makisimpat siya ata kunada ket ay hangkag sasaot kasta. Di mo pay ngamin nangeg ta pastor da nga nagkasaba. Dinggem tap no mablesan ka met. Kunan to madyag sauti bagtit ket padasen taman. Di pati iso kakabsat. Kala ko madya makang anaman inak man padasen ti bagbagam nga makan nga naimas nga ibagbagam. O di ba kakabsat? Kala datayo ti mangi promote. Word of mouth. They mako na advertisement, free advertisement by our testimony. Ala ko, di ka ba? Kitam no Facebook kat adana pa mo na nga nagimas kat anat picture pa. Samo i-post ko nam kat ko na yun. This is a food of a lifetime. You better taste this. Tata, di kita itumot friend mo nga pada nga mahilig mo tipang pangan kakabsat ko na dan tukot. Yan na deta. Oh, ibagam tumat. Deto iti address na. Barangay di Masarakan. Street ag kilo-kilo. O, di ba? Yan na nga parte deta. Dito, bapandan tumot padasan. Picture dan tumat. Di kita itumot friends da. Kas viral. That is a good virus. Amen? Amom no, da COVID tayo kakabsat kalakadakam din na COVID. Kami nga nagsaog agad madidya virus sa rumora ta. Dete droplets. Ngam no Kristiyano ka, irwar mo, tinaimbag, napinda sa virus day jay. So, gracious words. Deta ti meaning nga, let your speech be with grace kunana. Digiti pa nagsauta yung ipaduyak-yak na ti Apo. Seasoned with salt at the appetizing flavor na. Amen? May kanam, kakabsat. Oh, stunto na yan. Malpas dito yan. Oh, napintas dito, may kanam kakabsat ng gurega. Ituloy tayo itun sa, napimpintas. Amen? Kat mabsog kay unay, kat ano ko na imas ano, ado unay kakabsat. Ti kwa, nangagantayo. Sapay ko mata, umanay dito yan nga kwa, ulusan tayo nga pampanunutan to no agid dati kat ko natin, kapimpintas dete, lesson ni Pastoraya, paunay ka. Utubang agpaiso kat Kristiyano kagat masapula pati pa nagsaritam kat Kristiyano mo. Amen? No Kristiyano ka, buok mo Kristiyano, ahangot mo Kristiyano, pati pa nagsao dapat, Kristiyanong Kristiyano. Amen? All of God's people say? Oh, nakita Facebook kakabsat. Awan nagsasaod dakas dapat pati sarita Kristiyanong Kristiyano. Amen? Apo Diyos sa agyamang kami, madaydayaw ka, nabatad, ti kay papanan, di gito'y sa umapo. Adupay, di gito'y masapul nga maadal mi dito'y. Ngem, at least dito'y dua, nga mabalim mi nga panpanunutan, imutigtikan, pagbiyagan, masursuro mi kumaapo ti agsao nga kas Kristiyano, good words. Nga i-build up me, i-boost me apo, i-strengthen me. Nga dagiti kakabsat, ti work of faith da, nga agbiag da nga kas Kristiyano, labor of love, nga masursuro damot nga ayatan ti panagserbi apo, kan panakipaset iti trabaho. Nga masursuro dati agan anos ka dagiti adung affliction, patience of hope. Kan dati gracious word apo, with grace kunana, nga dapat ijay sarita mi apo kat ipakpakita na nga adati grace mo iti biag mi apo. Seasoned with salt, nga dati pa nagsaumi kat mangted ti appetite, kadagitihan nga makamamuking kakat makurious dakat kunada, oy, kayat kumandeta nga ibagbagam, kayat kumandeta nga yaw awis mo, kayat kuman, dayta ibagbagam nga panangas ka sa badeta nga pastoryo, makipagdingag at mambat. Sapay kumaapo, tadayta mapagbiyagan mi. Katulungan na kami no, dadigitisan na nasayat nga maisawsawang tingiwat mi no daduma. Pakawanan na kami, Apo Diyos, kat kwanti gloria kandayaw. In Jesus' name we pray. Amen and amen.